Maren do na bon leya, okona chi 10 class reya syllabus mena, 16 sagen reya, enreya kono kono aling agu jutra. Mage munu jaga reya hula ar musing ling agu led taikena. Dana nen kono ko sabin ling agu ju leda. Mage munu jaga reya kono ko sabin ling agu ju kada. Endo nenre sabin bu nel nameya. Endo ne typing tan re nenna latar pahara chilike ju ena kaling ada keda, nenna ko. Okona chi nenna chilike ju aling kaling chirgel keda. Endo nenna dabu chitan pahara kono ko do mena, latar pahara sabin inka ge save yana. Kaling chirgel keda. Endo mar ayar pa nen chitan reya bu leya kono ko. Endo mar kono kona mage munu jaga reya kono chi en chunur reya, mage munu jaga reya chunur reya kono ko kahani chi mage munu jaga re kona kahani mena enreya kono ko. Mar endo bu ungkuri do hula kaling agu chaba taikena, hula 17 kono ling agu leda, na 11 kono. Endo mar bu leya kono ko. Endo nika mena, moya re mena chi 1 number re mena, ayer do nen disum chilike taikena? Endo ayer do nen disum chilike taikena men chilike nin paro lekana nal ko. Moya re mena marsal ge, chi a re mena si so ege, chi ui re mena hende nube ege, chi yu re mena sasa ge. Chilike taiken taikena? Endo tora nimpa te iye no gelo tana, acha enreya. Mar ka jagar tero bayu mecha. Endo mar nenreya abena anal ba tana. Ui re mena hende nube ege taiken taikena. Mar ar pa bu leya 2 number kono. Sabin re inka ole ana no okon re ling save tan no ka udube taikena, inka hende ge ka udube taikena. Chena ni save kar ling le tan ta sabin latar pa do hende kana, nen kono ko ju kana mente. Endo aling ho akad nang ling chirgel keda, ning kaling save keda. Eta ge ling save taikena, eta ge yen taikena. Na okon re aju ina kaling sumjau ina aling. Acha, mar kono bu le, 2 number re kono bu atana. Luku lukumi teking chiken daru suba reking anandikina? Luku lukumi teking chiken daru suba reking anandikina? Nimpa bu le anal, chilika ma are mena hatna sube, chi are mena sangko sube, chi ui re mena sarjom sube, chi ui re mena mur sube. Chiken daru sube re men. Endo, enre abena anal ba tana. Ui re mena sarjom sube reking andiken taikina. Endo mar arpa bu le. Enpa latar pa ulakana do kabun nela. Na ulakana do kabun nela. Chine chi, na enanga inka ba kana chi nimin dine teling bai taikina. Endo inka kaji o taikina. Tatka geling ada keda. Na enanga nika kana. Chinelka mente enre sepe tan reling olke tayam ling tana. Endo jao kaj kelen taikina. Ninka ka taikina na sunge taikina chitan ra sunge. Endo chana tani kana aling tatka geling ada keda sep ke chana ling litan. Acha mar nin ma do kabu en arpa bu le. 3 number kono mar mena. Luku lukumi teking chimin sirme oge hon gana ko kako taikina? Chimin sirme oge hon ko, chi hon gana ko taikina? Na syllabus hisab te na, syllabus re chilika ulakana, chi puti re chilika ulakana, inka geling agu kada. Okonan 10 class reya syllabus mena, chi kitab mena, chi puti mena, en hisab teling agu kada. Endo mar latar pa ulakana anal ko chilike, bar sirme oge, chi are mena moy sirme oge, chi ure mena 10 sirme oge, chi ure mena ai sirme oge. Chimin sirme oge hon ko kako ba taikina chi hon gana ko. Endo nenre abena anal ba tana. Ure mena ai sirme oge hon gana ko kako ba taikina. Arpa bu le mar 4 number re kono. 4 number re kono ro ban tana. Sing bonga luku lukumi teking ta'a chiken rup te huju lena? Endo sing bonga luku lukumi teking ta'a chiken rup te huju len taikina? Endo nin pa anal ko ulakana chilika ma are mena Oe rup te, chi a re mena bin rup te, chi u re mena hapram rup te, chi u re mena pari rup te, chiken rup te jula taiken. Endo nende abena hanal ba tena. Ui re mena hapram rup te, hapram men kedo ho ko leka ge menteya. Hapram rup te julena, okone tatang ki mitei taikena, en rup te julen taikena, haram ho, chi hapram ho, hapram lekate menteya. Tamara arpa bu leya, 5 number akono bu leya, 5 number akono bantana. Sing bonga, luku lukumi tekin chiken sakam re iche hai kokin menteya, iche haku kokin la ichi let kin, chiken, iche hai ko okon re la ichi let kin taikena, tatang kaji kin taikena chi, en sakam re la le ko ben mente kaji kin te. Chiken sakam re cha mente. Nipar hanal olo kana, ma re mena sarjom sakam, chi a re mena mur sakam, ui re mena korkota sakam, endo yu re mena sasang pata chi sasang sakam. Endo nendre aben hanal ba tana, yu re mena sasang pata re lat ko ben mente metakin taikena. Te lat ichi let kin taikena. Arpa bu leya, 6 number re akono, 6 number re akono bantana. Or mid donte bu leya marsal ka ada tana. Namar bu leya, 6 number re akono, 6 number akono ro bantana, luku lukumi tekin chiken sakam re pu re diyeng kin nu keda. Enka menetana, luku lukumi tekin chiken sakam reya pu re diyeng kin nu ked taikena. Chiken sakam reya pu re, chiken sakam kin pu ked te diyeng kin nu ked taikena. Endo nipar hanal ko olo kana, ma re mena sarjom sakam, endo a re mena mur sakam, endo u re mena korkota sakam, endo yu re mena sasang pata chi sasang sakam mene. Endo Nende abina hanal bautana. Ui re mena korkota sakam kin pu le taikin te diyeng do kin nu ked taikin. Endo chirgel keda. Arpa mar kono bo leya. Arpa kono bo leya. 7 number kono re. 7 number re mena kono, diyeng do chilike upul lena? Chi diyeng akin kin bai leda. Diyeng kin bai le taiken do chilike upul len taiken? Empa hanal ol akana chilike. Ma re mena moroe ge, chi a re mena nogon ge, chi ui re mena rago ge, chi iu re mena had sibil ge. Endo nende abena hanal bautana, iu re mena had sibil ge. Hanal bautana had sibil ge upul len taikina. Diyeng kona kin diyeng len taikina. Endo ina had sibil ge upul len taikina. Endo arpa bo leya mar. 8 number re kono bo leya. 8 number kono bantana, ma reya ortho do china? Endo mena chi ma reya ortho do china bana? Chilike ma, empa mena ma re mage, chi a re mena mai, chi ui re mena manwa, chi iu re mena enga, ma chi enga menete. Endo nende hanal bautana, iu re mena enga. Chine chi ma menke do, ma menu, ando enga menu. Kuni ma enga kuni unti, ini ma unti inte. Enre mane do, ma re do ma chi enga. Endo arpa mar bo leya, 9 number re kono. Inta 9 number kany ol ked taikina. 9 number nya ol tana men, 8 number ke taikina. Acha mar 9 number hisab te bo leya. Endo ge reya ortho do china? Mendo mendo ortho ol kete iye do. Ge reya ortho china? Chilike empa re ol akana, ma re mena giyani, a re mena marsal, ando ui re mena giyan, ando iu re mena german. Chine ta? Endo nende abena hanal bautana, ui re mena ᱜᱮᱭᱟᱱ, ᱜᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ ᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱸᱜᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱨᱛᱷᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱸᱜᱟ ᱵᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱜᱮᱭᱟᱱ᱾ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱥᱤᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱪᱤ ᱮᱸᱜᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱛᱚ ᱯᱮᱰᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ, ᱪᱤ ᱢᱟ ᱮᱸᱜᱟ ᱵᱟᱭᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ, ᱮᱱᱟᱜᱮ ᱵᱟᱭᱱᱟ ᱢᱟᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟ ᱵᱩ ᱞᱮ ᱢᱟᱨ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱩ ᱞᱮ, 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱨ ᱞᱤᱧ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ, 10 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱣᱨᱤ, 10 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱪᱤ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ᱾ ᱚᱱᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ 9 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ 10 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱩ ᱞᱮ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ, ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱜᱟᱜ ᱡᱤ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱰᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱜᱟᱜ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱰᱟ᱾ ᱥᱟᱜᱟᱜ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱰᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱰᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ option ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱨᱚ ᱜᱮ, ᱪᱤ ᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱜᱮ, ᱪᱤ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ, ᱪᱤ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱟ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱪᱤ ᱟᱧ ᱠᱤᱱ ᱫᱤᱭᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱱᱩ ᱠᱤᱰᱤᱧᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱧ ᱯᱟᱯ ᱚᱪᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱡ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 11 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ, 11 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱩᱱᱰᱩ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱩᱠᱩ ᱞᱩᱠᱩᱢᱤ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱛᱟᱝ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢ ᱠᱤᱭᱮ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢ ᱠᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢ ᱠᱤ ᱛᱮᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ? ᱞᱩᱠᱩ ᱞᱩᱠᱩᱢᱤ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱛᱟᱝ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱨᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱨᱚ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢ ᱨᱮᱸᱜᱟ ᱠᱮ ᱪᱟᱱᱟᱢ᱾ Mendo chiken men kakin nel nam kid taikena. Empa option mena chilike mara mena kurkured kinge mente, chi rasad kinge mente, chi ure mena sosoked kinge mente, chi ure mena hon hobayana mente. Chine echa? Nende abena hanal bautana. Ure mena sosoked kinge mente. Chine chi? Ene kono comment tara kañ bai keda, endo inta jata kin bonga anya kin, endo anya nutum kin bonga anya, inta jom tan kore jata kin bita kin do, inke kin nel nam nya mente kin bita ki tayom do. Kin kaji to kore nyemel leka ulu kete sosoked kin taikena, ene te sosoked kinge te kakin nidlam ki men lekana. Endo mar niming jonge kono taikena, chilike bo adakada, en kono ete comment re bu jagar kuleche. Osol do ne empa, nina chal te jeko aling iye no ena, aling oling tatka no ena chi nina, aling agu geda enro chikete je unen ta mente. Save pare kaling save taikena, no ka je unen, na sunge taikena, endo nimpa save tayom nil lekan do, nina hiju kana. Aling tatka geling ada keda. Acha mar ina do kabun. Endo nendre patika ria chilike bo adakada rai bu jagar kuleche. Mar sabin ko aling pate johar.